Simsiyah bir gecenin öfkesiydi sözlerin. Hayat kırmadan anlat isterim. Yarım kalan sigara boş şişeyle yan yana. Onlar arkadaş şimdi bana. Simsiyah bir gecenin öfkesiydi sözlerin. Hayat kırmadan anlat isterim. Yarım kalan sigara boş şişeyle yan yana. Onlar arkadaş şimdi bana. Yarım kaldık, bence sen yat artık. Çamur rengi köpekler, üstü karla kaplı. Kiralar pahalı diye ölmek istiyoruz. Çünkü şeytan bize cehennemden boş bir arsa sattı. Yarım kaldık, saçmalama artık.